Чир-чӗр алхаснӑ тапхӑрта Турӑран пулӑшу ыйтни уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ тесе палӑртаҫҫӗ чиркӳре ӗҫлекенсем. Чир-чӗртен сыхланмалли кӗлӗ калани вырӑнлӑ пулӗ. Чиркӳре ӑна кашни кунах вулаҫҫӗ. Чунра ӗненӳ пулсан килте вуланин витӗмӗ те чиркӳри вуланӑ пекех. Анчах хӑшӗ-пӗри чир алхаснине пӑхмасӑр хӑнӑхнӑ йӑлапа чиркӗве ҫул тытать. Акӑ иртнӗ канмалли кунсенче те православи тӗнне тытса пыракансем кӑчкӑ уявне паллӑ тунӑ. Интернетри сӑнӳкерчӗксемпе ҫынсен комментарийӗсем тӑрӑх хӑш-пӗр чиркӳре ытти чухнехи пекех халӑх йышлӑ пулнӑ. Ҫынсен пӗр-пӗринчен аяккарах пулмалла. Ҫакӑ чире сарӑлма чаракан тӗп ҫул-йӗр. Ӑна вара чиркӳре тытса пыма ҫук. Турӑ ҫуртне ытларах аслӑ ҫултисем ҫӳренине шута илсен вара хӑрушлӑх тата та ӳсет. Мӑнкун уявӗ те кӑҫал килте лармалли тапхӑрта лекет. Шел пулин те тӗнчипех сарӑлакан мур нумайӑшӗшӗн, ҫав шутра православи тӗнне тытса пыракансен шухӑшне те пурнӑҫа кӗртме чӑрмантарать. Халӗ ҫынсен сывлӑхне мала кӑлармалла. Вырӑс православи чиркӗвӗ чир сарӑлнӑ тапхӑрта чиркӗве пырассинчен пӑрӑнса килте пулма сӗнет. Мӑнкун кӗллисене вара онлайн мелӗпе курма май пулӗ. Наци телекуравӗ те ҫак сӑваплӑ ӗҫе хутшӑнать. Ҫывхарса пыракан Мӑнкун уявӗнчи кӗлле те наци телекуравӗ тӳрремӗнех халӑха кӑтартма хатӗрленет. Килте пулӑр, хӑвӑра тата ҫывӑх ҫыннӑрсен сывлӑхне упрӑр.